Pini anerlo porphai 12 apor malom Chandra Bey ahem humni me chopidet. Lakha kethom Chinthong constituency angkang arlo Morinto Langtuk apam amekar Chandra Bey ahem pini Jangmipo chiklo anerlo porphai 12 apor malom me chopidet. Me kechodet ahem along pen hormu hortar kanahokdun lake hanso mun 20, arphek lin 500 lapen sok mun 50 sose lapen suri 50 atangka me chopondetlo pusi Rani Ingtipi ahin pen pherangke athengno than pachinipon. Lasi Chinthong arat lapen Karbi Anglong kethe kiding atum aphan setame kesung kephodet abangpi atum pen kerap chohangpon. Kerap kepale nangji adim lake account number 7435010016371, IFSC code PUNBORRBAGB along pusi pachiniponlo. Dongkamukam pen Humson Bey report, Karbi Daily News. Dak Morinto Bey arong ke neli men ke Rani Ingtipi. Dak ahem hala ke? Neli chor abang e Sondro Bey. Tangte la nanglitum ahem me kecho apor, ko-an apor alongsi lapuson me kecho-ik longlo than pachini. Me kecho apor e baji 12. Baji 12. Baji 12 lo. La nanglitum ahem la me kecho along kopipi ahormu si kaloksan dunlo than pachini tha te. Ahum pen ya ta pi ta longlelo. Phule isi, harlung isi ta chihumdun apor si avelo. Ajat ta longlelo. Agom si chochinine-det ke. Arbung pensi bang hir mati. Jasemet pet pen kopi apotsi laso me nangcho-ik longpoplo than pachini tha te. Chinine-detlo la, tomon dokok bang ma me ke, ya me tong nangpluset ne pine thangtom chinine anta ne ke, bojar idun pu pisik-etlo, suri 5, pajarong pen, la ta me chopidetlo lahai chematha thelo. La rit me ke tangdetsi, bojar dun pusi pisiklo. Anke, jen tak lenglo. Hala, hai ke. Abat de hem ibi ke. He, thetong selo bojar idunji pu achisiklo he. Anke jen tak ahum chevaramlo, dak Rongbong pen arbung chelanglo. Anke amehi nangtokmon. Mane anke. Kopi amehi ma, konat pen ma. Neli ha hem chilut chok ta avelo akar nang-iklo plum plumlo, ke konatsi chihum un thekpo, jat to thekthelo. Longlelo. Hanso ta mon 20 doji, jaru konter, konter pho dolang, sok ke mon 50 asok ke avelo, la ta puru, la puru along kethap ahen, hen ta ingtong phli, ajat api ta dolo hadak ta bo char-um. Bo ta char-um, Johnny hadak loksi. Lata avelo ke dak hempi along veranda along ta John bo ta lata si chiri ta avelo. Gas dolo, solar ta avelo. Gas abang lake chiruilo chotun imuve. Abong angse seta chohumun ke tongsi un-elo ke. Khagi ratam suri 50 bilang. Hormu alam lake. Than et thekthelo angton longledetlo pulote hem along hormu an ke. Do-etlo. Total ke dupo ladak. Tangte non ladak Chinthong local MAC aphan nangli ahin pen kopisi pachinidunpo than pachini tha te. Pachini ke. Nangrap vek nang. Nangrap vek nangpo la. Nongve pen amat ta do thai ave. Oh, chomo mano. Sang chisik, kam keklem aphan chisik asang anta chihumun jok thekthelo nongve ta chomo avelo pen. Pen lo. Jat api ta avelo lasi. Lahailo chihumun ke rap nangpo.